Koj peb khaws tej no tsi na, peb mam li khaws peb mas. Twb yog koj tab peb noj tag lawm ntawd sib sib tsis me tua muab tu, tu tag no ces kuv mus tsev. Neb peb noj hmo zoo mas. Ua yog ntev tas no nej twb tsis ua hmo siav li, yuav siab dlaj kuv mus tsev. Twb yuav siav mas. Yog twb yuav siav twb yuav siav, xyov tav twg li, kuv tos puab ua tag los tas no tshaib plab dhau kuv mus tsev xwb. Yog koj mus tsis tau, twb yog puas tseg. Tu cov no tag coj mus pov tseg kuv mus tsev lawm. Neb tau peb noj hmo rau mas. Kuv tshaib plab, nej ua hmo tsis siav li kuv mus tsev lawm. Twb yuav siav na. Twb yuav siav li cas na, koj twb kom kuv tos ntev ntev na, puas pab tag los ne, twb tsis siav li ne, kuv tshaib plab kuv mus lawm. Tos zoj me ntsis xwb mas. Tos, kuv mus. Tos hmo tuaj siav na. Tos li cas na, twb ntev tau npaum no na, kuv tshaib plab kuv yuav noj mov na. Noj nrog nej, nej twb tsis ua li, kuv mus lawm. Twb yuav siav mas noj kiag tso mas. Ua tsis tas chim na, koj paub tias yog kuv nyob ces tsis tas hais no zog kuv nyob hais ib zaug xwb na. Ntev tau npaum no kuv tshaib plab li, niag dab tsi, yog tias kuv tsis nyob yog tsis nyob xwb, hais ib zaug xwb. Koj paub tias kuv tshaib plab tshaib plab, kuv rau mus noj thiab kuv noj tom tsev xwb. Ub, pais tiag sav. Kav liam mas kuv twb tsis muaj tsuag hmo tos tias kuv lam cheem nyob. Peb muab tsis tau thaij thaum txiav tab sis mas thaum kuv twb pib muab txiav tas lawm ces kuv yuav los mus paj das tias yuav ua kom tau lub tshwm los lub khej zoo li cas no na yom. Kuv saib, peb los saib ua ke tias thaum kuv ua tiav lawm ne nws yuav tau zoo nkauj cas na. Kuv yog tus neeg uas tsis kheev ua tsi li tab sis mas hnub no ces twb yog kuv niam laus lub hnub yug los yog lub birthday ces kuv thiaj li siab tias kuv mam li los ua lub khej xwb rau qhov peb yuav cov tom tab laj los los nws tsis qab, nws qab qab zib ces yus yuav txiv hmab txiv ntoo coj los ua ib lub no pib xej rau peb sawv daws, rau pib xej rau kuv tus eb na yom. Tsis txawj. Yog yuav ua cas tsis paub ua kiag li os. Ces los saib kuv ua na, ces thaum kuv ua tiav lawm nws zoo li cas no. Ces los peb mus saib ua ke. Muab lub no, rau qhov tias peb tsis txawj ua thiab ces peb paj dav tsis tshua zoo ua cas. Ua no ne, ua no. Peb tsis paub yuav txiav tsi cov no yom, tab sis peb siv yog ob hom na yom, wb siv yog ob hom thiab wb yuav muab lub txiav pom thiab lub niag. Yog saum no los kuj thiaj qhib teem os. Ces peb yuav siv cov pas no xwb yom, peb yuav siv cov niag tsi, pas tsi. Pais saib ze. Kuv paub no, yuav tsum muab tus no ua ntej yom. Tsis paub kiag li lawm, xyov li. Li no xwb thiaj li tsis fob tes. Ces yuav tsum tshais li no npaum no xwb. Niam laus los tsis tshaj nkawd thiab. Niam laus txawm los thiab mas. Puas tas koj yees li cas na? Yees li no. Los cia li no xwb na. Kuj zoo li txhob tes. Thaum uas kuv ua tiav ces zoo no lawm, nyob qhab lej thiab tseem tsis txawj, tseem tsis txawj paj dav li thiab lawm, cas ua tau li no xwb tab sis mas kuj zoo siab kawg li os, tsis yog lam ua ua tiag na, ua tau zoo nkauj kawg li thiab. Zoo siab hais tias cas ua tau ib lub thiab no. Txwm tsis thaij sab nraub qaum rau tib neeg saib, thaij xwb tiag. Rau qhov peb tsis muaj khawj ntau ces peb paj dav tau li no xwb na. Los yeej zoo nkauj kawg li na. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thiab me ntxhais sua ko taw tshuab xwb ces me ntxhais yom. Hnyav hnyav thiab ntawd no mas. Tsis txog peb hais tag. Thov kom nej cov khwv ua lub khev no rau kuv, thov kom nej tshuav tau nyiaj tau kub los puv nkaus nej me hnab me npas xis ntim tsis tag na.